Қайырлы күн. Менің атым Роман Цибульский және мен компанияның басшысымын, Капсулятор.ру. Біздің компания майлар мен өсімдік және түрлі майларды капсулалау жабдықтары мен технологияларымен айналысады. Дәріхана сөрелерінде көретін өсімдік майлары. Менің артымда жіксіз технология капсулаларын өндіруге арналған жаңа автоматты желі бар. Біздің технология сағатына 90 000 капсуланың өнімділігін қамтамасыз етеді. Бүгінгі таңда бірде-бір компания мұндай жабдықпен ұқсас технологияны ұсынбайды. Сондай-ақ, біз агар-агар өсімдік материалынан жаңа қабық жасадық. Бұл балдырларға негізделген ұнтақ, біз оның сипаттамаларында керемет вегетариандық капсула қабықтарын жасаймыз. Біздің капсулалар тек дөңгелек пішінді, олар жіксіз, бұл нарықтағы технологияларға қарағанда сөзсіз артықшылық береді. Бізде қалдықтар немесе ақаулар жоқ. Өндіріс қалдықтарын қайта өңдеудің қажеті жоқ. Өйткені біздің технологияда қолданылатын барлық шикізат капсула өндірісіне кетеді. Менің артымда сағатына 90 000 капсула шығаратын жаңа автоматты капсула желісі бар. Бұл қазіргі уақытта ешқандай жабдық қамтамасыз етпейтін жоғары жылдамдық. Біздің желі бірнеше машинадан тұрады. Біріншісі агар немесе желатинді гель дайындалатын арнайы реактор. Гель 90 градус Цельсий температурасында дайындалады. Содан кейін қыздырылған шлангтар арқылы арнайы сорғымен біз капсуляторға гель массасын береміз. Капсуляторда гель мен май капсулаларға айналады, содан кейін капсулалар жууға және кептіруге шығады. Сіздің алдыңызда гель жасайтын реактор қазандығы, сондай-ақ сорғы, жылытылатын шланг жүйесі, капсулятордың өзі және капсуладан кейін капсулаларды айналдыруға және жууға арналған центрифуга бар. Біздің компания 20 жылдан бері капсуляторлар жасап келеді және бүгінгі күнге дейін біздің жабдық айталық арзан сегментте болды. Ал бүгін біз сізге тот баспайтын болаттан жасалған толық жаңартылған капсулятор дизайнын ұсынуға дайынбыз GMP. Барлық бұрыштар, барлық ішкі бұрыштар радиуста жасалған, бұл ыңғайлық пен жуу сапасына кепілдік береді. Біздің жабдық ең жоғары жылдамдықта жұмыс істейді. Біз капсулалардың мөлшерін, жабдықтың тұрақтылығын реттейтін арнайы жоғары дәлдіктегі сорғыларды қостық. Орнату және баптау уақыты айтарлықтай қысқарды. Біздің жаңа капсуляторға орнатылған жоғары дәлдіктегі сорғылардан басқа, барлық сұйықтықтардың тұрақты қысымын қамтамасыз етеді. Сонымен қатар капсулалардың дәл дозасын қалыптастырады. Барлық электронды компоненттер, қозғалтқыштар, сорғылар, редукторлар тек еуропалық өндірісте қолданылады, Германия мен Италия. Бұл тәулік бойы тоқтаусыз тамаша жұмыс сапасын қамтамасыз етеді. Біз өз өнімдеріміздің барынша сенімді болуын және сатып алушыларымызды қуантуын қамтамасыз етуге тырысамыз. Егер ескі модель мен жаңасын қарастырып, салыстыратын болсақ, онда бәрі айтарлықтай өзгерді. Көрнекі түрде оны сыртқы түрімен бағалау қиын, дегенмен сыртқы түрі әлдеқайда көрнекті болды. Көлік майын салқындату жүйесі де толығымен өзгерді. Біз салқындатқыш элементтерді майдың өзіне батырудан бас тарттық. Енді біз салқындатқыш өтетін арнайы қос түбі бар контейнерді қолданамыз. Бұл көлік майының салқындату жылдамдығын арттырады және капсулятордың тұрақты жұмысына көмектеседі. Сондай-ақ біз жуудың, тазалауға арналған жабдықты бөлшектеудің, күнделікті жұмыстың максималды жылдамдығын қамтамасыз ететін жүйені ойластырдық. Біз клиенттеріміздің барлық тілектерін ескеріп, оларды осы жаңа модельге енгіздік. Гелді дайындауға арналған жаңа реакторда капсулятордың 24 сағаттық үздіксіз жұмыс істеуі үшін жеткілікті материал бар. Сондай-ақ біз капсулаларды автоматты түрде жуу, кептіру мүмкіндігін іске асырдық. Бұл адам ресурстарының, операторлардың шығындарын айтарлықтай төмендетеді және сіз біздің автоматты желінің пайдаланушысы ретінде әлдеқайда жақсы қызмет пен жабдықтың сапасын ала аласыз. Бұл презентациялық бейнеде біздің капсулаларды автоматты түрде кептірудің бірегей жүйесі жоқ. Бұл біздің озық дамуымыз.
Biz onu bəsekiliz kampaniyaya bilsindi türde kuşurudu bastamas üçün hazır kursetmeyimiz. Bırak mağan seniniz, biz 2 saat içinde kapsulalarımızda 70% keptiruge mümkündük beretin keremet teknikalıq şişim jasadık, jäne olar keptiru kamerasına kirgenden bastap şıkkanga deyin 2 saat içinde avtomatlı türde kozgalğandan keyin, olar tek kalada kadimgi plastikalıq paletterde 2-3 saat keptiru mümkün. Bul kurgaq kapsula alınganga deyin elektr energiyası men uaqt şığındarın aytarlıqtay azaytadı. Biz geldi dayındauğa arnalgan reaktorlarga Kıtaydağı bizge ıngaylı fabrikadan tapsırıs beremiz. Bul zavut biz tabalatın jalgız zavut, tiisti Europalıq sapa sertifikatları bar. Sonmen qatar osı gel reaktorında sertifikat, Europalıq sertifikat bar. Biz jabdıqtın sertifikatlardın en köp sanına iye boluğun, tek tımadı elderinde gana emes, əlemnin basqa elderinde de koldanuğa jaramdı boluğun kamtamasız etuge tırsamız. Біздің жаңа жоғары жылдамдықты GMP моделі капсуляторын біз толығымен компаниямыздың күшімен шығарамыз. Корпусты жасаудан бастап соңғы бөлшекті құрастыруға дейін, еуропалық сапалы шығын материалдарын жеткізушілермен байланысқа дейін біз жұмысшыларымыз бен қызметкерлеріміздің күшімен жүзеге асырамыз. Біз сапаны қадағалаймыз, әрқашан. Енді біздің кеңседе сіз осы жаңа капсуланың демонстрациялық үлгісін көре аласыз, ол менің артымда. Sizde bizdin kampanyaya kez gelgen saparmen körüge kuanıştımız. Biz damuğa, sapalı önüm jasauğa, bugünkü əlemdik narıqta bəsekelestigi joq önüm jasauğa umtılamız. Jäne osı avtomatlı jelini əzirley otırıp, biz gelgen eğnbekti, jäne teknikalıq şişimderdi bağalaytın bizdin kımbat klientlerimiz retinde sizderge ər qaşan kuanıştımız. Men sizdin kez gelgen kontaktilerinizge öte kuanıştımın. Mağan xabarlasınız. Barlıq jaqsılıq.